дегенін білесің бе өзі? Бүкіл қаланы шулаттың ғой. Адам деген өзін тойынан өзі қаша ма? Маған ол қыз ұнамайды, бауырым. Мен қалай ол қызға үйленемін? Ұнатқаның бар ма енді? Менің жүрегімді кімдер еткізеді? Сол қызға үйленемін. Айгүл апайдың қызы болмай ма? Қайда Айгүл апайдың қызын айтып жатсың? Кеттік па қалаға? Қайда кетесің? Мынаны қарашы, қалада сонша қыз тұрып, бір ауылдың қызының артынан жүгіріп жүр. Мен ол қызды ұнатып қалдым. Мен сол қызбен осы ауылда қалам, болмаса сол қызды қалаға алып кетемін. Ата-анаммен таныстырамын. Тұра тұрыңдаршы, Айгүл апайдың жап-жас қыз бар, болмай ма сол? Қойшы сен. Сендер менің бауырымсыңдар ғой. Бұлай тұрғанша маған көмектесіңдер. Онда мен тыңдат. Менде бір жоспар бар. Ол қандай жоспар? Көше бойын кезушем. Сен кезігіп қаларды, сен де соны сезуші.